Diğerlerine bakalım, hepsi bir yıl falan. Bakın bir yıl. İlk video bir yıl. Tabi bu hesabı da bilmiyorum. Tabii çok iyi yerinde durmuş. Hile vardı bu videoyu çektiğimde. Şuradan gözüküyor. Bunda da var, bunda da var. Sonra bakalım. Bunda da var, bunda da var. Şimdi arkadaşlar ben buraya kadar Roblox çekmişim. Yüzümle video çekmişim. Bunu çekmişim. Bunu çekmişim. Bunu çekmişim. Bob Pro benim çok sevdiğim oyundu. Ama silmişim. Bunu çekmişim. Critical Ops. Ama artık oynamıyorum. Nefret ediyorum artık oyundan. Şu an böyle Roblox videom var. Kapandığı zaman 5 gün önce. Şimdi ben size bunu göstereceğim şimdi. Diyeceğim size, göstermeyeceğim ama gösteremem çünkü. Şimdi arkadaşlar bu videoda şey oldu. Şimdi bu videoya hani Roblox'a girdim ya. Roblox'a girdiğimde bir daha girdim, bir daha girmemeye başladı. İlk de giriyordu. Bak bir güne çıkar. Bu videoyu attım. Attıktan sonra 10 dakika geçti. Dinlendim biraz. Oturdum falan. 10 dakika geçti. Sonradan ben bir daha gideyim oynayayım dedim. Bir baktım Roblox artık bende de kapanmış. Yani şu an bekleyeceğiz. Herkes açılmasını bekliyor. Bazı kişiler de açık. Şu an bilmiyorum açık mı diye. En son çektiğim video bu. 33 dakika önce. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. En sonki videomda ben şey demiştim. Kimse abone olmuyor. Bakın 0. 365 güne giriyorum. Bakın arkadaşlar. Hiçbirisine abone olmamışsınız. 10 diyorum ben zaten. Mesela Ağustos yapayım sadece. Bakın. Abi gram abone olan yok zaten. Yani tek izlenme falan olursa. Ve arkadaşlar ben bu videoyu çektim. İnşallah bu video da izlenir. Zaten bu da 2 mi izlenmiş? Evet 2 izlenmiş. Şu an arkadaşlar bu bir de ama 2 izlenmiş. Güzel. İnşallah arkadaşlar böyle hızlıca izlenme olur. İnşallah abonem falan iyice yükselir arkadaşlar. Ve zaten abonem çok yükselince yorum atmaya da başlayacaklar. Zaten yorumlarda videolar çekerim. O video şimdi böyle ne yaparım biliyor musunuz? Bir tane yorumdaki kardeşimizi şey yaparım. Alırım. Bir tane rastgele gözümü kapatıp alırım. Ona kanalını ne ya? Kapatamam sana. Onun kanalını tanıtırım. Kapatırım dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu kapatacağım ama şunları da göstereyim ben size. Tek abone kötü. Bakın şimdi. Tek abone kötü, bunlar yükselmiş. Bakın arkadaşlar bunlar iyice yükselmiş. Buna bakalım. Bu da yükselmiş. 18'i geçmiş. Şöyle göstereyim ben size. Ağustos'ta yükselmiş. Bakın arkadaşlar 21 Temmuz. Temmuz'da böyle gidiyor. Çünkü Temmuz'da video atmıyordum. Ağustos'ta atmaya başladım. Hemen yükselmiş. Böyle gitmiş. 400'lenmiş zaten bir tane videom. O da telif hakkı vardı. Futbol edit videoyu. Zaten ona uğraşmadım. O telif hakkı vardı. Onu sildim bakın. Gidiyor böyle gidiyor, sonra hemen böyle çıkmış. İnmiş sonradan. Niye indiğini bilmiyorum. Sonradan bir devam etme de diyor. Ve arkadaşlar Bob Pro'yu da yine çekeceğim ama sildiğim için çok kötü şeylerim olacak. Şöyle ben size göstereyim. Abone böyle. Bakalım en sonki video izlenmiş mi? Bir daha. O izlenmemiş. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu kapatayım. Hepinize görüşürüz. İsmi değiştirebilirim.
değiştirmeyebilirim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.